tuka kitu kidogo tu unapata nimekwama hivi ama kana ona legathiri ringi gake nako kana ona ringi ona wewe ciri ringi kumuikiria kindu akaikara njerere mwandikira umeona that is very bad ama umepata adaseme mutugo ucio ni ukora na maragina dosi maragina ni kana ugatumira mundu osoka ni giruku ginya mukuru kamona atari undu wa kawaida ire dana mutumire no murumiririe na message na thimu umepata wetu efati gukorwo agikuhurira kwire ndona na ndi ngatho wagiru mundu wa gutumira ri immediately umwe akwira atiriri ni ndona indo thank you thank you ni ndona at least no yako no yaka atia no appreciate no ruli nitajikiria wone urajikaga nie jikiria kindu wone ri urajikaga ndona message ite wina thiri wa ali mundu cio ona nginyore gukuhoete ri ukaigua tha wekeikere iratu-ini ciake ona nginya ti ni amuhende tondu wina cio nundu kuhinyithio weka atia uhinyithio wa muthanduri none mwandu uciragirwo kwira atiriri mwena uria ungi nimepata ni ndanyita nutugweterera nginya hindi iria ati riu ni jukumu yakwa gukuria kana wonire no it is not my obligation ati umepata nigetha wambirie kung'aria yes nimepata thank you na nefa nefa wagirwo kwa immediately watumirwo na wagacokia na message yaku gani cia kinya ni thank you tihoro akuga ati to nginya njoki ndirwa wenderio na no atuma kuria kuo oithe ndio na John Gitema John Gitema wala guthinde ngikwira ki ni Edward supepata tu ni Jeremia hapo agora no bakonguzia makona kaundu kau ga gukorwo atiriri mburu gakwira ni thengio ri no mare magukinya kuga ni sorry ni hinya mundu rauga kinya we mwenye gukwira ni thengio ri ona sorry duka ku expect mundu ucio no akwire ati akuhitirie si ni sawa ni sawa sio story imeisha unajua imenikosea si nimesawa ni sawa basi story imeisha hivyo dado sio makoro ali na unongemwira niko smart amurie hey jamaa ko smart asini sawa sisi ni kawaida ugane thengio asante ati ni weakness mundu bas ukora mundu amwe atiriri hey umuthi katika uri kega ni ngai ni ngai mazeni god sema tu asante mazeni god basi ni god ni kawaida tu uko smart na ukiniona jana na mimi sipendi mimi ndo niliku wewe na miaka ena we appreciate we rotere we smart ninga ndira kuria kani ya miaka igana kani wikira kandikira wewe ndo metha we muthakari itikira tu ishari ni poa imagine ni athao atiri tugiwewe you so beautiful so unanitaka so natakaje hizo ndizo lines hiyo ndio pick up line si lazima nikutake ati ndio nakwambia uko poa ati nakutaka na titu kiso kakulia jira wakara rugiru hititie jira uthiti oguo ukaga jira achaka ona ruha ati mundu ngioria sasa kake tu ati ndorakenda nokenda ukoria jira ona gukwariria ri na manguri na gutembania iromo na gikwariria kwende mathie akwenda na uko mathie shesheni hakuhe nawe.